Ko hoku hingoa ko Pamisi Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali kimoutolu hono kotoa ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia te tau lavelave mo fepōtalanoaʻaki ʻo fekauʻaki mo e laukonga ko ia ʻo e Sāpate ko eni. ʻA ia ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 102 ki he vahe 105. Pea ʻoku ou talitali kimoutolu, pea ʻofa pē ʻoku faingamālie e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi homou ngaahi ʻapi, ke lava ke tuku hamou taimi mo faingamālie ke mou mātaʻia ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha kiʻi meʻa siʻi naʻe lava ke fai ki ai ha sio ʻi he ʻaho ni, ki heʻetau laukonga ʻi he ʻaho ni. Pea pehē ni leva ʻetau laukonga pe ko ʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni, te u vahevahe ia ki ha konga lalahi ʻe ua. ʻA ia ko e efiafi ni te u talanoa atu ʻi he konga ʻuluaki, pea ko e ʻapongipongi te u fakaʻosi atu ai ʻa e konga ko ia hono ua ʻo ʻetau lēsoni ko ia ʻi he uike ni. Pea ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne tāpuekina au, pea tokoni kiate kimoutolu foki ʻi he fetalanoaʻaki ko ē te tau fai. Hangē ko ʻetau angamaheni ki ai, te tau ʻalu pē ʻo lau mei he talateu ko ia ʻoku ʻi he tohi lēsoni. Pea te u ngāueʻaki ʻeku telefoni ʻi he talateu ko ia ʻo e uike ni. Pehē ai: Naʻe loto mamahi e kāingalotu ʻi Ketilani he fanongo naʻe tuli honau kāinga ʻi he vahefonua Siakisoni, Mīsuli, mo honau ngaahi ʻapi. Nofo foki e kāingalotu, naʻe konga ua foki e headquarter ʻo e siasi, pe ko e feituʻu ko ē naʻe nofo ai e siasi ʻi he taimi ni. Ko e konga ʻuluaki naʻa nau nofo nautolu ʻi Ketilani, ʻOhaiō, ʻa ia naʻe nofo ai ʻa Siosefa Sāmita mo e kau taki ʻe niʻihi, mo e konga e kāingalotu. Pea nofo leva e konga taha ʻi Jackson County, Missouri. ʻA ia ʻi he kolo ko ia ko Independence naʻa tau talanoa ko ē ki ai ʻaneafi. Nau nofo nautolu ʻi Missouri. Pea hangē ko e talanoa naʻa tau fai ʻaneafi, naʻe tuli foki nautolu ia ʻe he kau Missouri, ʻe he kau tangataʻi fonua ko ia ʻo e state ko eni. Ko e ʻuhinga ko ʻenau tui fakapolitikale, ko ʻenau tui fakalotu, ko ʻenau nofo fakasōsiale, ko ʻenau tala ko ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki ange ʻa Jackson County ke tautautefito ki Independence ke langa e temipale ko ia ke hoko ko Saione Foʻou. Pea naʻe tuli ai ko ia kinautolu ko ia ʻi heʻetau talanoa ko ia ʻi he uike, ʻi he ʻaneafi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu pehē: Kuo pau pē naʻe fakalotolahi he taimi ko ia ʻi he taimi ne fakahā ai ʻe he ʻEiki ʻa hono huhuʻi ʻo Saione ʻi he mālohi. Ko e liliu lea foki ʻoku tau ngāueʻaki he taimi ni, ʻave foki ia ki Tonga. Ko e liliu eni lea eni ʻa e kau Tonga. Pea ʻoku ʻi ai hoku kiʻi ʻilamutu ʻoku kau he kau liliu lea ko eni. Pea naʻe haʻu leva hoku kiʻi tuofefine mei Tonga ʻoku ʻikai ke kau ia hotau siasi, ʻo ne tala mai ʻoku kau hoku ʻilamutu ko eni ai. Ko e mahalo ko e uike kahaʻu pē pe ko e uike ko eni te u tā ki hoku ʻilamutu ke toe fakaleleiʻi e liliu lea ko ē ʻoku nau fai. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni, lolotonga ko ē ʻenau loto mamahi ko ē he tuli ko ē kinautolu. Sio foki mole honau kelekele, mole mo honau ngaahi ʻapi. Naʻe toe fakahā ange ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, te u hanga ʻe au ʻo huhuʻi, pe te u toe fakafoki mai homou ngaahi ʻapi kiate kimoutolu. Ko e faka-Pilitānia ko e redeem, ko e talaange ʻe he ʻEiki. Pea te u fai ʻe au ʻi he mālohi ko ia ʻoʻoku. Ko e talanoa mo e fakahā naʻe fai ʻe he ʻEiki. Taimi ko ē naʻa nau fanongo ai ki he foʻi fakahā ko eni, kamata ke toe fiefia e kiʻi kāingalotu. Kamata ke toe ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻiate kinautolu. Kamata ke nau loto lahi tokua ke nau kau ʻi hono huhuʻi ko ia pe ko hono toe fakafoki mai ko ia honau kelekele mo ʻenau koloa kiate kinautolu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai: ʻI he tukulotoʻi ʻa e talaʻofa ko ia ʻi honau loto, naʻe kau leva ha kau tangata ʻe toko 200 tupu, fakataha mo ha houʻeiki fafine, mo e fānau ʻi he toko 25, ki he meʻa ne nau ui ko e ʻApitanga ʻo ʻIsileli. Ko e kulupu eni. Ko e falukunga kakai eni. Tokua ko e uiuiʻi ʻo e niʻihi ko eni, pe ko hono ʻomai e niʻihi ko eni, ke nau ʻalu tokua, ke nau lue mai pe fononga mai mei Ketilani ʻi ʻOhaiō, ke nau ʻalu ki Jackson County ko ia Missouri, ke fakahoko ʻa hono huhuʻi ko ia ʻo Saione. Pe ko hono toe fakafoki mai ko ia ʻo e kelekele kiate kinautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi konga ko ia. Naʻe fekauʻi foki ʻe he palōfita ke ʻalu e kau tangata ʻo talatala holo ki he kāinga ko hai ʻoku loto ke kau ʻi he kulupu ko eni. Pea ui leva kinautolu ia ko e ʻApitanga pe ko e Camp of Israel ʻi he lea fakapilitānia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi lēsoni. ʻA ia naʻe ʻiloa kimui ko e ʻApitanga ʻo Saione, pe ko e Zion's Camp. Ko e kapau te ke fanongo ki he Camp of Israel mo e Zion's Camp, talanoa pē ki he kulupu tatau. ʻIkai ke pehē ke na toe kehekehe. Ko e kulupu tatau ʻoku fai ki ai e talanoa. Ko hono misiona ke laka ki Missouri pea huhuʻi ʻa Saione. Ko e fakakaukau ia, ko e taumuʻa ia, ko e kaveinga tokua ia ʻo e kulupu ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ki he kau mēmipa ʻo e ʻApitanga, naʻe ʻuhinga hono huhuʻi ʻo Saione ki hono fakafoki e kāingalotu ki honau fonua. ʻI he ʻatamai ko ia ʻo e kakai naʻe kau ʻi he kulupu ko eni, ko e meʻa naʻe mahino ko ē kiate kinautolu, ngalingali ko e ʻuhinga ʻenau ʻalu ke toe fakafoki mai ʻe he kau Mīsuli ʻa ʻenau koloa, honau ngaahi ʻapi mo honau ngaahi kelekele, kiate kinautolu ko ia naʻa nau hanga fakatau ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻi he taimi naʻe kamata ʻenau hiki mai ki ai ʻi he taʻu 1831, ʻo aʻu mai ko ē ki he taʻu 1833 ʻi ʻAokosi ko ē naʻe fai ki ai ʻetau talanoa ʻaneafi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e lēsoni, talateu. Ka kimuʻa pea nau tūʻuta ki he vahefonua Siakisoni pe ko Jackson County, naʻe fakahā ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita ke fakamoveteveteʻi pe veteki ʻa e ʻApitanga ʻo Saione. Nau fai fononga mai mei maile 900 tupu, pea mei Ketilani ki Jackson County, Missouri. Pea ko ʻenau ofiofi, teʻeki ke nau aʻu nautolu ki ai, ko ʻenau ofiofi mai ko ē ke aʻu ko ē ki ai. Vēkeveke foki e kakai ko eni ke fakahoko tokua e finangalo. Toe tala mai he ʻEiki ʻa e fakahā ʻe taha. Fiemaʻu ia ke taʻofi. Tuku. Veteki, toe foki moutolu ia ki Ketilani, ʻOhaiō. Pea toe hoko atu e talanoa ko ia ʻa e tohi talateu. Naʻe puputuʻu mo loto mamahi ha kau mēmipa ʻe niʻihi ʻo e ʻApitanga. Meʻa naʻe hoko ko ē ki he kulupu ko eni. Fakakaukau pē kia koe kapau naʻa ke kau ʻi he kulupu ko eni. Pea ke fononga ai ʻo liʻaki ho fāmili, liʻaki e meʻa kotoa ka ke fononga mai ē tokua ki Missouri, pea ʻamanaki koe ke aʻu ki ai pea toe tala mai ia, mālō e lava mai, mālō e fononga mo e lue lalo, mālō mo e fiekaia mo e faingataʻaʻia, toe tala mai ke tau toe foki. Ko e hā e meʻa ʻe hoko kia koe? ʻOku ou tui te tau maʻu pē ongo tatau naʻe maʻu ʻe he niʻihi ko eni. Toe hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Hangē naʻe ʻikai ola lelei ʻa e fononga, pea naʻe ʻikai fakahoko ʻa e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa naʻe makatuʻunga ai ʻenau loto mamahi, ʻenau puputuʻu. Ko ʻenau sio ko ē naʻe ʻi ai e fekau ke nau ʻalu ke fakahoko. Naʻe taumuʻa e fononga, naʻe ʻikai ke taumuʻa valea ʻa e fononga ko eni. Pea taimi naʻe ʻikai ke hoko ai e fakakaukau, hoko e loto mamahi mo e puputuʻu. Ko e sio foki ki he kāingalotu, ki he fanga tokoua mo e fanga tuofāfine mo e fānau, ki heʻenau paea ko ia ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ke nau nofo ai. Mahino foki naʻa nau hola mai ʻa nautolu mei Jackson County, naʻa nau ō ki he kolo ko ē ko Clay County pē ʻi Missouri. Pea talitali ai nautolu he kolo ko ē. Naʻa nau ʻalu ʻaki kemi nautolu ʻi he tafatafaʻaki ko ia vaitafe ko ia ʻo Missouri. Pea nau kolosi ki he faʻahi ʻe taha ki Clay County ʻo nau kemi ai. Taimi foki eni naʻe tui nautolu ia ki he taimi ko ē fakatōlau. Momo ko ē ʻoku nau lolotonga fai ko ē ʻenau siʻi hola holo. ʻA e tukuhāusia mo e fakaʻofa ʻa e kāingalotu. ʻA ia naʻe hā ʻi heʻetau lēsoni ko ia ʻaneafi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e lēsoni. Ka naʻe ʻi ai ha niʻihi kehe naʻe kehe ʻenau fakakaukau ʻanautolu ia. Kamata ke mavaeua pe vaeua e kulupu ko eni. ʻI ai e niʻihi ʻoku lāunga, puputuʻu, nau hanu. ʻI ai e niʻihi ia, nau falala pē nautolu ia, pea nau talangofua ki he tuʻutuʻuni naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ke fakamoveteveteʻi ʻa e kulupu ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Neongo naʻe ʻikai toe maʻu ʻe he kāingalotu ne tuli ʻa honau kelekele mo e ngaahi ʻapi. ʻIkai ke toe maʻu ia. ʻIkai ke toe ʻange he kau Mīsuli. ʻIkai ke toe fai ʻe he ʻEiki ha meʻa ke toe maʻu ai. Mole ʻaupito ʻa e ngaahi koloa ko eni. Hoko atu e lau ko ē talateu. Ka naʻe ʻomi ʻe he aʻusia ko ia ha tuʻunga ʻo e huhuʻi ki Saione, pea naʻe hoko ia ʻi he mālohi. Ko e tokolahi ʻo e kau mēmipa faivelenga ʻi he ʻapitanga ʻo Saione, pe ko e Zion's Camp, ne nau hoko kimui ko ha kau taki ʻo e siasi. Taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai ko ia kōlomu ko ē ʻa e toko 12. Ko e konga lahi ʻo e kau mēmipa ʻe toko 12, ko e kau tangata naʻe toʻo pea mei he kemi ko ia ʻo Saione. Ko hono ʻuhinga naʻe toʻo ai ʻe he ʻOtua nautolu mei ai. Ko e feilaulau naʻa nau fai, ko e talangofua naʻa nau fai, mo e falala kakato, mo e tukulolo kakato honau loto mo e ʻatamai, honau laumālie, ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi talateu. Naʻa nau fakamoʻoni naʻe hanga ʻe he aʻusia ko ia ʻo fakaloloto ʻenau tui ki he mālohi ʻo e ʻOtua. Konga ua foki e kakai ko eni. Ko e konga eni ko ē, naʻe hangē ko ʻetau lēsoni ʻaneafi. ʻOku hanga ʻe he ngaahi faingataʻaʻia kapau te tau loto fiemālie, pea tau sio ʻaki e mata sioʻata ko ia, ʻe hoko e ngaahi faingataʻaʻia ko ē ke ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau toe lelei ange, lahi ange kātaki, fakatupulaki ʻa e tui, fakatupulaki mo e fie talangofua, fakatupulaki mo e ʻofa. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ki he kau tangata ko ia, naʻa nau sio ki he foʻi fononga lahi ko eni, pea ʻikai ke hoko e fakakaukau. Ka naʻa nau sio ʻaki e mata sioʻata ko ia ʻo e ʻaneafi ʻi he talanoa naʻa tau fai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e lēsoni. ʻUluaki, naʻa nau fakaloloto ʻenau tui ki he mālohi ʻo e ʻOtua, ki he uiuiʻi fakalangi ko ia ʻo Siosefa Sāmita. ʻOku ou tui ko e niʻihi ko ē naʻa nau puputuʻu pea lāunga pea hanu, kamata ke nau pehē, ngalingali ʻoku ʻikai ko ha palōfita ʻa Siosefa Sāmita ia. ʻA tala mai e foʻi fakahā ko ē, te tau ʻalu ke huhuʻi ʻa Saione. Teʻeki ke tau toe tala mai e foʻi meʻa ʻe taha, ke tuku tau toe foki. Ha meʻa ʻoku pehē ai. ʻI ai e taimi lahi ʻetau nofo, tau faʻa fakakaukau pē foki tautolu. Hoko ʻetau nofo fakakāingalotu. ʻOku tala mai he taki ko ē tuʻutuʻuni ʻaku kehe. Tala mai he tama ko ē tuʻutuʻuni ʻaku kehe. ʻE te tau lave ki ai ʻi he konga mui ko ia ʻi heʻetau pōtalanoa ki he ʻaho ni. Toe hoko atu. Pea ki Saione, ʻo ʻikai ngata pē ʻi he feituʻu ko Saione, ka ko Saione ko e kakai ʻa e ʻOtua. ʻI heʻetau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi e foʻi lea ko e Saione, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga ia e foʻi lea ko eni. ʻUluaki, ko ha feituʻu. Ko ha feituʻu fakasiokālafi. Ko ha feituʻu ʻoku tuʻu he mape, ko ha konga kelekele, ko ha fonua. Hangē ko ia, ko Jackson County, ʻi Independence ʻi Jackson County, Missouri. Foʻi feituʻu, Saione ia. ʻOku toe ui foki e kāingalotu ko Saione. ʻA e kāingalotu ko ē ʻoku mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku fiemaʻu ke nau langa Saione ʻi honau loto. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻe taha ʻo Saione, ko e loto maʻa. Faingofua hono langa ʻona e fuʻu kelekele. Ko e langa ʻoku tokanga ki ai e ʻEiki ia ke tomuʻa fai ko ē ʻe koe pea mo au pea toki langa e kelekele ko eni ʻi Mīsuli ko ē ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Ko e feingaʻi ke fakaleleiʻi hotau loto. Ke fakamaʻa pea tafi ki tuʻa e kinohaʻa ko ia ʻoku tau ʻefi holo ʻi hotau loto. ʻO hangē ko e talanoa ko ē he tohi ko ia Fuakava Foʻou. Tokanga e kau Fālesi mo e kau Sātusi ke fufulu ʻa e tuʻa ipu. Tokua ke hinehina ke maʻa. Hangē ko ʻenau sio ki he ngaahi fonualoto naʻe telio ai e kau pekia ʻo e taimi ko ia. ʻOsi ko ē telio pea vali hina mai ʻa e tuʻa fonualoto. Hina paki. Ka fakaava hake ko ē matapā tāpuni, pea te hū atu ki loto. ʻOku fonu mai e hui mo e kinohaʻa, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki ʻi loto. Ko e Saione ʻoku mahuʻinga taha ki he ʻOtua ia, ʻa e Saione ko ē hotau loto. He kapau ʻe maʻa hotau loto, te tau toki lava leva ke moʻui ʻaki ʻa e lao ko ia ʻo e meʻa taha. Pea ʻikai toe ha masiva ia ʻi hotau haʻohaʻonga. Pea taimi te tau ikunaʻi ai ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui ko ia, pea ʻe faingofua leva ke tau langa ʻa e kolo ko ia ko Saione. Ko e meʻa naʻe mahino ki he kau tangata ko ia, naʻe fiemālie pē honau loto. Naʻe hanga he fononga ia ko eni ʻo akoʻi nautolu. Tutu, hangē ko ʻetau talanoa ki he koula. Pea ngangana atu e ʻuli. Kae fakatupulaki, hiki hake e laumālie ia ki ha tuʻunga ko ia ʻoku lava ke tau tukulolo kakato ki he ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe ʻikai ke nau fehuʻia e mahuʻinga ʻo e ngāue ko eni, ne ngali ʻikai ola lelei. Ka naʻa nau ako ko e ngāue moʻoni ke muimui ki he Fakamoʻui. ʻIkai ke nau toe ʻekeʻi, toe second guess, hangē ko ē naʻa tau talanoa ko ē ki ai ʻaneafi. Tala mai he ʻEiki ia, ʻo e ngoue. ʻOsi hanga ʻo fakatau pea u tuhuʻi atu ʻa e konga kelekele lelei taha ʻi heʻeku ngoueʻanga. Pea u tala atu kia moutolu ke mou ō ʻo tō ha fuʻu ʻōlive ʻe taha ua. Pea langa ha taua ai. Toe ʻalu moutolu ʻo muhumuhu ʻo tala mai, siʻi mole noaʻia e sēniti. Naʻe pehē e kau tama ko eni. Taimi naʻe tala mai ko ē ke nau teuteu ke ʻalu, maau e meʻa kātoa ke ʻalu. Taimi naʻe toe tala mai ko ē kia nautolu ko ia, tau toe foki. Pehē e kau tangata ko eni, te mau talangofua kakato mautolu ki ai. ʻIkai ke mau toe hanga mautolu ʻo toe fakapotoʻi, fiepotoʻi, fakamatala mai Siosefa Sāmita. Ko e fakahā naʻe ʻomai mei he ʻOtua. Fielau hono ui kinautolu ki he ʻuluaki kōlomu ko ia kau ʻaposetolo ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻO aʻu ki he taimi ʻoku ʻikai mahino ai kiate kitautolu ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa pē naʻe mahino ki he kau tangata ia ko eni, ke nau kei talangofua pē, ke nau kei falala pē, ke nau kei muimui pē kia Kalaisi. Ko e lēsoni mahuʻinga ia kuo tuku mai ʻe he kau tangata ko eni kia koe pea mo au he ʻaho ni. ʻUhinga ia ki he fakaʻosi ki he foʻi sētesi ʻomai ia ki he ʻaho ni. Fēfē leva koe pea mo au? Hangē ko e tefito ko ia ʻo e fakaʻauniu ʻo e laukonga he uike. Hili e ngaahi faingataʻa lahi ʻaupito, pea toki hoko mai leva ʻa e tāpuaki kiate kitautolu. ʻIloʻi lelei ia ʻe he kau tangata ko eni. ʻIloʻi ia ʻe he kau tangata, ko e kau pīsope mālōlō, ko e kau palesiteni siteiki mālōlō, kau palesiteni misiona mālōlō, kau palesiteni kaumātuʻa, kau palesiteni Fineʻofa, kau taki e ngaahi houalotu. ʻIloʻi ʻe nautolu e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. ʻI he taimi ʻoku tau tui, pea tau falala, pea tau talangofua kakato ai ki he ʻOtua. Neongo e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko mai kia koe, pe ʻoku ʻikai ke hoko mai kia koe, ʻoku ke tuʻu ʻi he potu toputapu, pea ke tuʻu maʻu ai taʻeueʻia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu ʻo pehē ai: Ko e founga taupotu taha eni ʻe huhuʻi ʻaki ʻa Saione. Ko hotau loto, ko hotau ʻatamai, ko hotau laumālie, ke tau tukulolo kakato kia Kalaisi, kae lava ke ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau maʻa mo feʻunga ki hono langa ko ia ʻo Saione. ʻOku ʻomai ai kitautolu ki he foʻi fakakaukau ʻuluaki, ko e tefitoʻi tokāteline ko ia kuo ʻomai ʻe he kau taki ʻo e Siasi ke fai ai e feleaʻaki ko ia ʻi he Sāpate ko eni ka hoko mai. Kapau te ke vakai ko ha faiako koe, vakai ki he tohi lēsoni ko ia ʻo e uike ni, kuo ʻomai e foʻi tefitoʻi fakakaukau ʻe ua mātea pē ki he kakai lalahi. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki eni te u lave ki ai, pea te u fakaʻosi leva e tefitoʻi fakakaukau hono ua ʻapongipongi. Pea kapau te ke sio ki he tohi lēsoni, ʻosi ko ia hoki pea hoko leva ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku akoʻi ki he young men mo e young women. Naʻe fakataumuʻa e ngaahi meʻa ko ē ki he taʻu ko ia, ki he kiʻi taʻu ko ia. Ko e meʻa eni ʻe fakataumuʻa mai kia tautolu ko eni kuo tau lalahi, tau mātutuʻa, tau koukou, tau mali. Ko e meʻa eni ʻoku tokanga mai ko ia ki ai ʻa e ʻEiki mo e kau taki, ke mahino ko ē kiate kitautolu. ʻA ia ko hono taumuʻa ʻoku pehē: Ko e hā ʻa e taumuʻa ʻo ha fakataha alēlea fekauʻaki mo e tuʻunga ʻo e memipasipi ko ia ha taha ʻi he Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni? ʻOku maʻu e fakamatala te tau talanoa ki ai he ʻaho ni he vahe 102. Ko e vahe 102 ʻoku kiʻi kehe siʻi ia mei he ngaahi vahe kotoa ko ē ʻo e Tokāteline mo e Fuakava. ʻOku ʻikai ko ha fakahā e vahe 102 ia. Ko ha miniti ia ʻo ha fakataha naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita pea mo hono ongo tokoni. Ko e fakataha naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita mo Sidney Rigdon, kapau tonu ʻeku manatu, mo Frederick G. Williams. Ko e fakataha ē naʻa nau fai ke fokotuʻu ʻa e ʻuluaki fakataha alēlea ko ia, pe ko e fakataha ʻa e kau alēleaʻanga māʻolunga ko ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea naʻe fai e fakataha naʻe hiki e miniti ʻe Paʻale P. Palati, ʻa e miniti ko eni. Pea ʻosi pea toe fakaleleiʻi ʻe Siosefa Sāmita e miniti ko eni. Pea toki pulusi ʻo paaki mai ia ʻo hoko ko e vahe 102. Ko e ʻuhinga ia ʻetau maʻu ko ia ʻa e vahe 102. ʻA ia ko e taumuʻa ʻuluaki te tau talanoa ki ai. Taimi ko ē ʻoku tau fai ai ha maumau fono mamafa ʻi he siasi ko eni, ʻoku pau leva ke fai e kiʻi fakataha alēlea. ʻI he taimi ko ē kimuʻa naʻe ui ia ko e hopo fakasiasi. Pau leva ke fai e kiʻi fakataha alēlea ko ia, ʻa ia ʻe lava ke fai ia he feituʻu ʻe ua. Fai ia ʻe he pīsope mo hono ongo tokoni ʻi he uooti, pe ko hono fai ia ʻe he palesiteni ʻo e siteiki mo hono ongo tokoni ʻi he siteiki, pea kau ai mo e kau alēleaʻanga māʻolunga ʻo ka fiemaʻu. Ko e ongo foʻi feituʻu ʻe ua ʻoku fai ai. Kapau leva ʻe fai ʻi he uooti, pea tangi leva ʻa e fakaʻiloa, pe ko e tokotaha ko ia naʻe maumau fono, ʻikai ke fiemālie ki he tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe he pīsope. ʻE lava leva ke ʻave ʻene tohi tangi ki he fakamaauʻanga hono hoko, ʻa ia ko e fakamaauʻanga ʻa e palesiteni siteiki mo hono ongo tokoni. Pea kapau ʻe ʻikai ke fiemālie ai, ʻoku ʻave leva ki he fakamaauʻanga tuku, ʻa ia ko e palōfita mo hono ongo tokoni. Ko e hā e tuʻutuʻuni te nau fai, ko ʻene ʻēmeni ia e foʻi talanoa ai. ʻIkai te ke toe lava koe ʻo toe tangi ki ha feituʻu. He ko e fakamaauʻanga māʻolunga taha ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e foʻi lea ʻoku mahuʻinga taha ko eni kiate au ʻene ʻasi ko eni ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni, ko e fakataha alēlea. E foʻi lea ia. Ko e hā koā ʻa e fakataha alēlea? Pe ko e council meeting. Ko e hā koā e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e meʻa ko eni, e fakataha alēlea? Fakahā mai ʻe he vahe 102 veesi hono 2, pehē ai: Naʻe fili ʻa e fakataha alēlea māʻolunga ʻi he fakahā. Naʻe fai pē fakahā kia Siosefa Sāmita. Ko e taimi ko ē naʻa nau fai ai ko eni ko hono fokotuʻu ko ē ui e kau tangata ko ē ki ai. Pea talaange ʻe Siosefa Sāmita ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu ke fai ʻe he kau tangata ko eni. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Ko hono taumuʻa, ko e taumuʻa eni e fakataha alēlea ko eni, ka meʻa ko ē ko e fakataha alēlea, ke fakaleleiʻi ʻa e ngaahi faingataʻa mahuʻinga ʻa ia ʻe hoko ʻi he siasi. Naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia, ʻe ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi hono siasi, heʻikai ke lava ʻe he palesiteni siteiki pē tokotaha, pe ko e pīsope pē tokotaha, ʻo fakakaukauʻi ha founga ke solova ʻaki ʻa e ngaahi palopalema ko ia. Naʻe ʻiloʻi pē ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke lava ʻe he tokoni ʻuluaki mo e tokoni ua ʻa ia ʻoku na tokoni ki he pīsope mo e palesiteni ʻo e siteiki, ʻe he foʻi toko tolu ko ia, ke fakakaukauʻi ha solution ki he palopalema ko ia. Ko e meʻa naʻe ui ai e kau tangata kehe ʻe toko 12 ʻi heʻetau nofo fakasiasi, ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa e siteiki, ke hoko ko e kau tangata ke tokoni, ke ngāue fakataha e foʻi ʻatamai ʻe 15. Tolu ko ē mo e 12 ko ē. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku kiʻi faingataʻa ko ē ke mahinoʻi, ʻoku nau nusi ai. ʻOku ʻikai ke nau nofo noa ia. Pe lea pē ʻa e tama ʻe taha pe ua, kae fakalongolongo kātoa, pe haʻu pē kau palesiteni siteiki ʻo tuʻutuʻuni mai, kae fakalongolongo e toenga. ʻOku ʻikai ko e fakataha alēlea ia. ʻI ai e fakamatala ʻa ʻEletā Pala, tangataʻeiki ko eni kuo ʻosi pekia. ʻOku ʻi ai ʻene tohi ʻoku pehē, ko e Council Within the Councils. Fealeaʻaki ʻi hoʻomou ngaahi fakataha alēlea. Ko e ʻuhinga ia ki he tokotaha kotoa pē ʻoku kau ko ē ki he fakataha ko ia. He ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku mou aleaʻi, ʻoku ʻikai ke lava ai ʻe ha tokotaha, pe toko ua, pe toko tolu ʻo fakakaukauʻi, ʻo solova. Fiemaʻu ha tokoni ha toko 12 kehe, naʻe uiuiʻi ʻe he ʻOtua ki he ngaahi fatongia ko ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻA ia ʻoku ʻikai lava ke fakaleleiʻi ʻe he siasi pē, ko e fakataha alēlea ʻa e pīsope ʻi ha founga ke fiemālie ai ʻa e ongo faʻahi. ʻOsi e foʻi fai foʻi ngāue mei he tafaʻaki ko ē ʻa e pīsope, ʻikai ke fiemālie ʻa e ongo faʻahi ʻe ua. ʻA e talatalaaki, pea mo e fakaʻiloa. ʻA e tokotaha naʻe maumau fono, mo e tokotaha naʻe hoko ki ai ʻa e maumau fono naʻe fai. Pea lea ke mai ia ki he siteiki. Pehē foki ʻe he tangata ko eni ko ʻEletā Palati. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakataha alēlea kehekehe ʻi he siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku kamata, kamata ia mei ʻapi ʻi he fakataha alēlea fakafāmili. Sai. Kehe eni ia mei he efiafi fakafāmili. Ko e efiafi fakafāmili ʻoku tau angamaheni taua ki ai, ko e fakataha mai e tamai mo e faʻē mo e fānau ʻi he Mōnite pe ko e Tokonaki pe ko e Sāpate, pe ko e hā e pō kuo nau loto lelei ke fai ai. Pea fakahoko ai ki he efiafi fakafāmili. ʻI ai kiʻi lēsoni ʻoku teuteu, ko e hiva fānau, ʻi ai kiʻi activity ʻoku fai, ʻi ai pē mo e kiʻi fealeaʻaki ʻoku nau fai ai, pea ʻosi ko ia, pea fai mo e kiʻi sapa, mo e kiʻi kai, pea ʻosi, pea ʻosi. Ko e ʻuhinga fakataha alēlea fakafāmili ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi issue ia ʻa e fāmili, pe ko e ngaahi taumuʻa ʻa e fāmili, ʻoku fiemaʻu ia ke aleaʻi ʻe he tamai mo e faʻē, mo e fānau hono kotoa. ʻOku ʻOku ʻikai ke fai pē ia ʻe he ongo mātuʻa pe tokoua. ʻIkai. He ko hono ʻuhinga ko e meʻa eni ia te ne hanga ʻe ia ʻo uesia, te ne affect ʻe ia ʻa e fāmili kotoa. Pea ko e fānau ko ē ʻoku nau taʻu motuʻa ko ē ke poto he fealeaʻaki, ʻoku nau kau nautolu he fealeaʻaki ko eni. Pea ʻoku fakapapauʻi ʻe he tamai mo e faʻē ʻoku ʻoange faingamālie kia kinautolu ke nau lea. ʻOku ʻikai ke pehē ke lea mai e fānau pea ke taʻofi atu ʻe koe. Pe lea mai e fānau pea ke toe heuʻi ʻe koe ʻene foʻi fakakaukau. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pē fakataha alēlea ai. Fiemaʻu e open minded. Fiemaʻu ke ke ʻalu koe ki ai, ʻoku ʻikai toe ha toe meʻa ʻoku nofo ʻatamai ke ke sio atu. Ke tala mai ki he leka taʻu 10 ko eni ko e hā e meʻa ʻoku ne ʻiloʻi. Fele meʻa ʻoku ne ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe koe pea mo au. He naʻe fāʻeleʻi he taimi ko eni, fele meʻa ʻoku ne ʻilo he poto he ngaahi ko eni ko e meʻa fakaʻilekitulōnika. Ē? Pe lea mai e faʻē pea ke pehē atu koe, kiʻi taimi koe ki lalo. Ko hono ʻuhinga, ko e faʻē ko ia. ʻIkai, fakataha ko eni pau ke fealeaʻaki. Pea ko e meʻa ʻoku faingataʻaʻia e fāmili, te nau aleaʻi ʻene, hangē ko eni. Kapau faingataʻaʻia fakapaʻanga e fāmili, ʻoku ʻikai ke ha paʻanga feʻunga. Hangē ʻoku tou mokosi. Pea hangē pē ʻoku tōnounou ʻa e fiemaʻu he silini. ʻE fiemaʻu ia ke fakataha kātoa e fāmili ʻo aleaʻi ʻa e silini hū mai mo e silini hū ki tuʻa. Fiemaʻu leva ke nau sio. Ko e silini ʻoku hū ki tuʻa, ko e hā e ngaahi founga ʻoku hū ai e silini ko ia ki tuʻa. Pea nau alea leva e fāmili ke nau hanga ʻo tuʻusi ha ngaahi meʻa. Kae maluʻi e sēniti ko ia, koeʻuhi ke fakaakeake ʻaki ʻe he fāmili. Kae lea ʻoku nau tuʻu ki ha tuʻunga ʻe taha ʻoku toe lelei ange. Ko e fakakaukau ia ko e meʻa ʻoku ui ko e fakataha alēlea fakafāmili. ʻIkai ke ngata pē he meʻa fakapaʻanga. Ko e hā e meʻa ʻoku faingataʻaʻia e fāmili. Fiemaʻu ke nau fakakaukauʻi, nau haʻu pea mo ha solution, pe ko ha ngaahi founga ke veteki ʻaki, pea ʻave ki he ʻOtua ʻa e fakakaukau ko ia. Pea hanga leva he Laumālie ʻo tala mai ki he fāmili, ʻoku tonu ʻa e fakakaukau mo e faʻufaʻu ʻoku mou fai. Fakakau maʻu pē ʻOtua ʻi he fakataha alēlea fakafāmili ʻoku tau fai. Pea fokotuʻu leva ia ko e palani ngāue ia ʻa e fāmili. Pea toutou vakaiʻi. ʻOku ʻikai ke tuʻu ai pea lele ha māhina ʻe ono pea toki sio ki ai, ʻikai. He ʻikai ke ola lelei ia. ʻOku loto taha e fāmili fakataha alēlea, tau hanga muʻa ʻo vakaiʻi fakauike ua eni. He ʻoku tau tuʻu he tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻi he taimi ni. Pea ka toki faingamālie tau heki hake fakamāhina. Ko e ʻuluaki fakataha ia. Ko e fakataha ko ia hono ua, ʻoku fai ia ʻi ʻapisiasi. Ko e fakataha alēlea ʻuluaki, ko e kau taki ko ē ʻū houalotu. Hangē ko eni. Palesiteni kaumātuʻa mo hono tokoni. ʻOku ʻi ai ʻenau fakataha fakauike ʻanautolu.